Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari Minggu 13 hari bulan 4 2025 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Tuduh ti madah Sarawak antara menua ti suah ngereja penyalah makai suap, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggai nerang enggau silik laban tuduhnya nadai bukti. Biarkanlah. Saya dah komen. Saya tak tahu. Ia maksud ke jaku tu udah ti ngabang ngagai rumah kaban dagang hari menua tu Tan Sri Bustari Yusuf bak Kampung Gita Kuching. Ia dipinta ngenang penerang hari Kepala Direktor Upis Penagang Makai Suap Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki ti nuduh Sarawak antara menua di Borneo ti mayuh ngereja penyalah makai suap sepengudah pengelekai COVID-19. Nitia ke Siti Report bersurat berita di Sabah kemari, Tan Sri Azam madah ke berindik hari pengawak dagang ti majak nambah di Sarawak, ngujung ke penyampau makai suap megak bertambah. Kelimpah hari Premier Ngau Binia sama bisi Ngau Ngabang ianya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit Ngau Pengelantang Raban Bangsa, Datuk Seri Fatimah Abdullah serta Bala Kabinet Menua. Sarawak dia tu dulu lagi bak pengawak pemansiak perkara perubat di Malaysia. Nyengkawam berjalan ke ujian klinikal bak Mensia ia ke terubah di Asia Pasifik. Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah tu boleh dipedak lebuah palan pemansiak klinikal Hospital Besar Sarawak. Ti diaku Agensi Regulatori Farmaseutikal Kebangsaan nur berjalai ke pansiaknya. Pansiak tu tidak betuai ke pakar onkologi terbilang Dr. Vun Pejie, hasil dari polisi strategik nganjung pakar ke menua luar nguliah ke penlebak. Tajak pihak pemansang tu datai begulai ngau penanggul struktur ngau penyampau pengerja pengawak. Sarawak agi bergunakan habis nadai 6,000 ikut lutur dikena nangkup standard Opis Menteri Pengerai. Tang semina bisik kira 4,000 ikut lutur jam ke diatu. Lalu Universiti Menua tu semina ngada ke kira 150 ikut graduate perubat setahun. Lalu kai semua sidanya ari Sarawak. Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian mansut ke Jakutuk maya berjadi ke forum Moving Forward with Parkinson berserimbai ngau nyambut Hari Parkinson sedunia di Kuching. Berbak ngaunya, Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke komitmen Perintah Sarawak seruran nyaga pengelantang pesakit Parkinson. Hari ti nyedia ke latih ngau pemansiak pengerai. Kelebih lagi pasal penyakit neurodegeneratif ti kompleks baka Parkinson. Ia madah mayuh macam pengawak udah dipejalaika dikena nyendia ke cara berubat tumu serta manah agi ngagai pesakit. Nyengkawam pemansang palan pengerai ngau latih rebak baru dalam bidang perubat. Kediatu palan pengerai perintah ngau luar di Sarawak udah berjalai ke pengawak berputung cara Deep Brain Stimulation DBS dikena nyedia ke awak ngagai rakyat nguliah ke akses berubat Parkinson ngau ndak ibuah nganti teknologi ari menua luar baka Singapura atau ke Australia. Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian mansut kerja kutuk buat pengawak alai berjadi ke forum Moving Forward with Parkinson berserimbai ngau nyambut Parkinson sedunia di Kuching. Kediguluk lebih 100 ikut orang di Kuching yang kaum bala pakar bak bidang neuroscience. Berbak ngonyak Chairman Gerempung Perubat Malaysia MMA Dr. Ong Ing Jo merambu ngambil ke perintah numbuh ke sebuah palan khas neurologi di Sarawak tiknya di singkang strategik dikena negap ke servis pengerai serta ngerembai ke bidang pansiak ngau innovation dalam neuroscience. Upis Pemadah Malaysia Sarawak serituk ngatur program jalinan insan wahana aspirasi tau ke jiwa komuniti madani ngau media bak Dewan Haji Kamaruddin Ahmad Kampung Segedep Kuching. Ngenang ngau siliak kita begulai ngau Monica Gary. Terima kasih Vanessa di studio RTM Kuching. Jadi aku dia tu benung ba Dewan Haji Kamaruddin di Kampung Segedup. Berserimai ngau pengawak kita ke pagi itu ianya program Jiwa Komuniti Madani bergulai ngau media yang ke udah diatur berpun hari pukul 8 pagi itu tadi. Jadi pengawak tu udah dipenyadika serta diguluk Sapit Menteri Besar ianya Dato' Seri Fadillah Yusof yang ke megak Kaban Parlimen Petra Jaya. Jadi ya dia tu pengawak tu. benung diatur iya nya pengawa randau eksekutif begulai enggau Sapit Menteri Besai kitai iya nya Dato Sri Fadillah Yusof ti bekenangka bekaul enggau tegut sereta bekenangka kaul antara perintah menua enggau perintah Sarawak ti tegut enggau mega pemansang ba Parlimen Petra Jaya sereta nerangka dasar enggau polisi baru kerajaan menua terutama iya ba senentang bekaul enggau pengawa ekonomi baru kitai baka hidrogen. Pia mega kelimpah ari nya program tu ti ngembuan tuju deka meransang bala komuniti medani kitai iya ke udah ditumbuhka ba tiga bengkah sitak Kunsil Negeri iya nya ba Petra Jaya, Semariang enggau Satok sereta udah dipasuk 241 ahli ari tiga bengkah sitak tu tadi ti sama bisi datai ngulu pengawa kitai ke pagi tu ya. Nyadi program tu diatur enggau tuju deka meransang semangat komuniti Medani nengah chara meri peneleba enggau peransang ngagai semua raban komuniti ngambika sida iya ulih nabur sereta ngerembaika penerang asas perintah enggau lebih efektif kelebih agi nengah media rama kitai ke diatu. Nyadi pengawa ke pagi tadi mega bisi digulu Kaban Kunsil Negeri Tupong Datuk Fazruddin Abdul Rahman. Mayuh macham pengawa udah diatur ari pun pagi tadi kelimpah ari sesi randau kitai ke benung diatur baka ke dipeda kita di belakang ku diatu. Pia mega bisi diatur pengawa betanding sukan antara raban komuniti kitai enggau nganyam ketupat sereta mega mayuh macham pengawa belagu iya ke bukai mega. Nyadi pengawa tu iya siti ari utai ti diatur ari Jabatan Penerangan Malaysia Sarawak begulai enggau komuniti ngambika semua komuniti Madani di serata Sarawak lebih agi nemu nama tanggungpengawa sida. Asai ku Vanessa nya aja utai ti ulih dikunsika aku bekaul enggau program Jiwa Komuniti Madani kitai iya ke diatur sehari tu di Kampung Segedup, Kuching. Pulai baru ngagai nuan ba studio. Terima kasih Monica. Kitai neruska enggau berita tu. Ngaga jematan Sungai Paku di Sepauh ti udah lama dianti rakyat di Pelilih Mit Sepauh disadang deka tembu ujung taun tu. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka pekara nya mega udah ditetapka sida ditetapka sida kontraktor maya penemuai iya ngagai palan projek tu ba pun taun tu tadi. Jematan panjai 107 meter ke beungkus 36.9 juta ringgit sebedau tu ditetapka projek sakit. Kontraktor penyelamat udah dipadu ba pun bulan lima taun 2023 endur neruska projek nya. Iya mansutka jaku tu maya pengerami Ramah Tamah Aidilfitri ke diatur orang ba Kampung Sepauh di Sepauh. Ba pengerami tu, Datuk Amar Douglas ke mega ADUN Bukit Saban madahka sekeda projek pemansang ti beungkus 91.5 juta ringgit dipejalaika di Sepauh. Tu nyengkaum projek sistem parit enggau entali ai ba Taman Agro Bebuling, nyediaka ai beresi enggau kuasa karan ba Tanjung Sebekut, Dewan Arena Sukan Sepauh, Pusat Hemodialisis Sepauh sereta Pasar Malam enggau Medan Selera. Raban nembiak dipinta terus ngangkatka pengelandik diri setipak enggau pemansang teknologi kemaya hari lalu enda bepanggai ba peluang pengelandik ke endang udah bisi. Menteri Kerja Raya Malaysia ke mega Presiden Kaban Parlimen Menua Asia ba Penyampau Rakyat enggau Pemansang, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madahka raban nembiak begunaka chara nelebaka diri enggau mayuh macham pengelandik setipak enggau pemansang teknologi ti jampat mansang di serata dunya. Ya, sebab kita bukan terikat kepada yang kita biasa iaitu culinary dan sebagainya. Itu pun kita galakkan, tetapi mengikut apa langkah ataupun pembangunan di teknologi di seluruh dunia ini, jadi kita perlu juga menyediakan peluang untuk dan memberi exposure lah, pendedahan untuk apa belia-belia kita. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah aum pengarang berita pengudah bejadika Expo Ngelatihka Nembiak Bansa Asal ba Stadium Tertutup Miri. Iya mega ngarapka expo ke baka tu ulih dikerembai ngagai bagi menua bukai baka di Kapit dikena meri awak ngagai raban nembiak menua pesisir ngulihka penerang ke sama berindik ari nerima sambut ke chukup manah ari raban nembiak. Ketiga kali expo tu udah diatur pengudah diatur di Betong taun nyin tadi enggau Sibu ba taun 2023. Dipelaba ulih mantu raban nembiak ngulihka penerang pasal pelajar enggau peluang gawa pengudah sida ngambi peresa Sijil Pelajaran Malaysia enggau Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia kelimpah ari peluang nampung pelajar ngagai TVET. Mensia mayuh dipinta ngambil peluang ari bantu ti disediaka Perintah Sarawak, nyengkaum bantu keperluan asas Sarawak SKAS enggau inisiatif Senior Citizen Health Benefit SCHB RM500 setaun ti nyediaka bantu kena berubat ungkup orang tuai ti berumur 60 tahun ke atas. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit Enggau Pengelantang Raban Bansa Sarawak, Datuk Rosey Yunus madah, bantu enda ngena duit ungkup sidak ke udah tuai nya ngemudahka raban tu datai berubat ba dini-dini klinik enggau hospital luar ke beregister. Bejalai ke inisiatif bantu belanja tu ngayanka pengibuh Perintah Sarawak ngagai raban nya. Kelimpah ari pengawa nyikap diri nuju menua tu ti mayuh orang tuai lebuh datai ba tahun 2028. Berebak enggau nya, ia meransang mensia mayuh, kelebih agi di Bekenu ke bedau ngeregister Sarawak ID enggau SP Global ungkup SKAS datai ngagai Opis Servis Komuniti Dun Bekenu tauka Servis Komuniti Parlimen Sibuti endur ngulihka bantu ngeregister peminta nya. Ia mansut ke jaku tu lebuh berjadi ke pengerami Ramah Tamah Aidilfitri 2025 ba Masjid Al-Mutakin Bekenu. Kaunsil Pelilih Sri Aman kemari bisi ngatur program kimpin pemerti ati pasal pengerai ngelakuka gaya pengidup ti berpengerai ba raban bansa. Sekretari Kaunsil Pelilih Sri Aman Muhammad Rizal Zakaria madah pengawa ngintu pengerai diri enggau pemersi rampak menua oleh merempas ke besai ngagai raban bansa ti berpengerai serta lantang. Berambai ke Jakuk Kesihatan Sejahtera, Komuniti Cemerlang, sidak ti enggau program tu diberi penerang pasal sekedap pengawak ti meri hasil ke manah ba sepemanjai program tu. Tu nyengkaum gotong royong nyaga pemersi rampak menua seraya ngerapit ke kaul antara orang ba genturung pendiau nya. Kelimpah hari nya, kimpin meli minyak ke udah dikena nya diatur dikena meransang mensia mayuh, ngatur sampah enggau cara ti betul serta ngemeran ke pengawak recycle. Ia maksud ke jaku tu maya program kimpin pemerti ati pengerai ba Waterfront Sri Aman. Sama bisi diatur ianya program vaksin anti-rabies, microchip serta lisin ukui ba Opis Veterina Sri Aman. Siku lelaki peranak menua ditangkap bergulai enggau barang curi sebuah lori Hino enggau minyak diesel ke berega RM108,000 di Miri. Kepala Polis Pelilih Miri SCP Alexander Naga Chabu madah, lelaki ke berumur 45 tahun nya ditangkap unit perisikan Marine Markas Taktikal Raban Polis Marine Wilayah 5 Miri. Maya berjalai ke Ops Taring Landai urung pukul 7 lemai kemari bak Jalai Bekenu di Miri. Pengawak meresa lori ke dibaik sikuk lelaki peranak menuanya tetemuka lorinya di Pelabak ke ngundan 4,000 liter minyak diesel ke berega RM18,000 serta ndak ngayan ke sebaran dokumen ari Opis Menteri Dagang dalam menua enggau kos penghidup KPDN Miri Siti Penyalah Hari Baruh Akta Bekalan 1961. Penyampau semua rega lori enggau minyak diesel ke dirampas ianya RM108,000. Semua barang ke dirampas enggau lelaki ke ditangkapnya diserah ngagai Opis KPDN ngambil ke dipansik serta dipejalai ke enggau silik agi. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu. Hari Sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.